Mnogo semmeri kwane buno mwanchumulini gwenda gutwara ritugo ligiya ekurumambia mpaka bono yaragire Chinsa Isano Ibere yakerongo kwari ne asemesa ya mangana Amayia ekana goteruna ni gonsemere durani gwenda gutwara ritugo ligiya ritariki 20 na Isano motinyo gatano na kabiro mwaka w'igirubire ne 2023 andonsi asoberetas chingongo inye Chinsa ni gongo kwari ne asemesa mangana Amayia umanyenga kyaende gwatika ime na isiko ya Gusii neri tukuribono timu ya Shabana turebobe egokora maharigani yaye asegeti kya Gusii stadium ase kwende kibunango chengera barebo bwibanyorete asogosoa asekibinane kegense ya Kenya asibono banyarde bako bababui na kuburia gekombe keri kya National Super League yumurubiri ni gogenderete asegeti kya Gusii stadium asumugabana bwe county ya Kisii Bauro Simba arati arachikobo mogeni monene gati yabagani bande abajuikarana asumuruberio yo bwogo chengera ege timu ya Shabana asogokora buya asekimeno gieta asebono yaso asensemeri ya Kenya Premier League aseboniga nigo timu yo egendete gwitana na Chinsemo nege kombe keribanyarete bakonyora erinde kwenekya bunana barabu basogeirwo se bakirembia gojas nyasaye amo nabatyotereri be timu ayo onsi arajokorekana segeti ke Gusii stadium ntobe doko koyaretera kerabali kibaito para asensemeri gosera bakwenda Chinsemo kiri chinde jeji platform cheto na otora sensemo ya online na bogo bwatia arayagendete kurwa segeti ke Gusii stadium na gotebiri timu ya Shabana egendete gochengera obubui bwaye na mange bagenda korekana keraba Kenya bandete kurubira kere byabo ao igoro yo mubwasi miuro moja goteneni kurobekana okwarobereri tiko liankyo orpotro watugudiri turegoro amo numuraibo mubwasi miuro moja Raila Amoro Odinga boigo epigambero mbigendete ko babwatuka bari banyarite bakubwatura abanyanyimbo anene ekerobare komochwa bana bari kuroberia okurobekana kwa wiki eri ya eta yungati yana kwarenerie asomuga sobono kokobolyo bana injego ikomwelyo ekarato kubwatera na bweri nyanja makwane kunago chira serio ya mone chibicha eriane Brighton Makori Tiabantoya chake kurwa se county ya Nyamira se abamenyi bense mebanyarire bagosange birengere byabo anene magega yumuraibo mubwasimiuro moja wani Kenya mona baraibande kuraribuna barate neniri asegeka okurobekana asibade debuna nigo baraji kunyora kiamate jiri cyaba mwa basirede kubatkana no kurobekana asibade de Kenya ritkuliangyo nigo baraji kuo kemesuma asichinsemo asense ya Kenya iriko inyora bari basiria magima abo nabo igo bari bateru chingoma kubatkana no kurobekana kubakorkanite weekend turanyore birengererio byabamenyi be county Nyamira igoro yo kurobekana okwanya twogoteneniwa asabande baotena mbuya konda asabande badena yaya tiga bantu bairane asukurobekana ambina bamandamana ingako barakini Raila bunanya sukiri motu ngosaba to mbare sabantu bari basirete kurumaiga arafa after 30 abeke ritugotocha kwandana mandamano na injera kiora nyare ko tatebinga no nyare ko kora emeti nyitu akwata ya isanire goikera ase twaikire ntori gotigwa amandamano niko togenderete anya biashara aba ibinto biashara kire Kenya ibinto bya mentire amagori obusi bwa mentire kere gento kya mentire chigari para kya mentire bono kere gento giashara kire bone tware goteba amandamano tigagenderere mbake ibinto byagura amagori ncho bwa kongire ngoende kondo ngoe gusingi 150 ngeri goisana kende ase igo nduo to kwandamana egere umurai aiwe birero byaito sengenjo yo uita abantu banyasaye naende bono barabumba bwate bunduki ndunto bwate bunduki nyasaye orarore ngangiago kwakorera abanyakenyoro koru asensemo ya nyakegogi yegotoka segodi ya Kemera ebunge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira nigo bagenderete koko kerobo korari ibwenseme yanene ekeromuroberi bwa macho nyara koko chakiwa asenseme yono mwe msiwe wodi yo James Matinga oyote abuna ayungati yechira kiri amenyi benseme yo abo ikirania asabaderuna amacha yubo ni garachikoba ayobo konye wanene asenseme yo anende de wakere serikali yaito ya Nyamira ngambu ya mono asengenjo chi promise twarwete korwa 2013 2014 2015 akaretwa jite ko igole nyagitarie
na rio twakwanĩte amo na omogavana oria ngote late Nyagarama agatopromise na tokaigwana nanga na tubikira amache iga ase ng'encho nyare konyarekana tubike nyagitari etabwati amache na inchero mogoko no monene ng'a amache aya kurunyakanya chagete ang'e 2015 abeire mpaka muna bono naende natite konyakora na konyaigora ase rituko ria rero iga abanainchi banyakegogi ase amang'ana aya twabatebeti ng'a tobakorera amagenderero naende twakorire egasi eye twabareteire amache iga ng'aki mogoteba mbuya mono intwe otogokora egasi kuringana na twabatebeti naende ntotagete koba nainwe nenyagitari eye buna mwarora twaete ime ntwarora keire ebekerwe ebinto bia maternity ngokwananire omogwasiri naende toche tobeke buya amache aya momanyete nigara ya community amo nenyagitari egento morakore nokoyarinda bokong'u ase eng'encho morocha ase twayarusiri ng'are abanto aba banyakigogi igo bagochia amache atambe bande bakogenda mpaka nyabiche buya abande bagenda mpaka maate nebitiro birororo nabang'ina moroche rero munorogongo rwabeire motagire monyore chingaki chiogwekorera tari ng'a chingaki ogere chinyinge chiokogenda koreta amache naende gekonyarekana ntoche tomente chitangi tomente na amache ande totagete toyabeke kire yoski gekonyarekana amache ana bakogenda mpaka omogonchoro amache ana bakogenda mpaka riombati agende mpaka mokorong'osi ase eng'encho kuringana ne capacity ya amache ayo omoinjinia nabatebi nabaisaine akobakonya ase ebinyore ebi bionsi bia moitunya omwe musi oyu bwa wodi ya Kemera James Matinga nigaereire emerubereria abegete ase wodi eyo buno bwagachi bwa chibara na kwene kuna chinyagitari nchibwate amariogo nonyote buna nige serikali nene konyoru gutuma chibeso cia county kunene bachokoromoki kwene kibuna magendrai ngokorekana ala ase wodi ya Kemera mbaigwerta machiko buna twabatebetinga ekere bajokore gasi eye babeke abana baito bekenyoroga nyigenete ngose ninu mwari ngosomba amachega egasi eye ninu mwakorete egento gioga kiarere tuga korwa atambe nechi chuma ase ng'encho mwari konyara korosi chuma lakini emeremende yonsi yokoboko ninu mwakorete bona bonta getemba akere ng'ambuya mono ekere project yachire ase kenyoro igegocha na inwe bakonye nande echinde na chanyito tokore muna bono chipara togende kobanga nyaitaga no moinjine bwe chipara naro tokarigereria chipara togocha korosi amo ne sukuru ntoi torigereria torosie class kia abana bari ba ECD ine emeremo tobegete korwa ase county government ya Nyamira togocha kobakorera egento gekogera twanyorwa ake ne chibesa chikonyorwa korwa ase national government besa kuru national government inchirigocha bwango na kimokorora twakwanera mono nandi togakora bakamandamano tugateba tika chibesa chia bwato kubwango kuru national government egena intune county twanyora ribaga riokokora emeremo erina inu moko totebi koruga mumuteba ng'ambuya mono ase serikali yaito irimuna twakura mbabwato gete chibesa chiriko chakera bono muna togokwana ngosoa chire chia account chia chisukuru naende lire njenye tonge gari kiro monta agenda arigererie arorenga omwana oye onyorire chibesa echo itari emeremo Kenya National Commission of Human Rights nigo bono kyanyarege kuburia abanyanyimbo amone na kubaturubania bari kwandamana asa matuko aetegose ewiki bego niyo babona richi kunditakire kubwatiwa na nyembari bakubwatwa ase ingana ndelionzi asense ya Kenya. The commission calls on the police and other spheres and respecting the rights and individuals and dignity of individuals. Respect for judiciary presence and dispersal of citizens. The judiciary is an arm of government and an independent institution in Kenya, and its presence must be respected as spaces for the administration of justice. Reports and recorded cases of security aid dispersal operations in a lawful and respectful manner, adhering to constitutional principles, established procedures, and respecting the rights and dignity of individuals and their private spaces. The government should guarantee the protection and independence of the judiciary, ensuring citizens and journalists can exercise their right to freedom of expression and access to information without fear of intimidation or reprisals at the court presence. Thorough and transparent investigations must be conducted into allegations of abductions and infiltration
by security agents in media circles for the purpose of arresting demonstrators. Ababatani bejikanisa korwase kaunti ya Kisumu nigo bano batogire getambagiro kyomo bwasi miuro moja wani Kenya asogoteneni okorobekana okorobegaine litko liamambia. And we thought as a people in this republic that we had gone back to the old dark days when people could be abducted, people could get lost and we don't know where they went to. And this is something that really disturbed us as the church in Kisumu. It disturbs us because we don't want to see our country going down to the dregs. It also disturbs us because we are the people who bury the people who die. And if you remember correctly, in Kisumu alone, around 11 people were reported to have died. And so this makes us to have a very sad face as we talk this in the land of Kisumu. We also want to say that on the same measure, today we woke up to a very good news, and we want to thank the Azimio La Umoja Coalition on Wednesday. We want to say that the demonstration robbed people and they steal from unsuspecting innocent citizens who are walking around. The youth needs to learn how to demonstrate, carrying the branches of trees and walking around, that picketing. This is allowed in the law. But when they go to the extent of stealing from the other people and destroying innocent people's property, this is not allowable in law, and this we condemn highly as a church. As the jinga keje choni obaborio muraibu ense Dr. William Ruto amono muraibu omobwasi miuro moja mwana baraibande oikaransa na kuigwana elikoreto morembe. We have a president who is sound, who is God-fearing. We are calling upon him to call the opposition leaders so that they can sit down and they come to a trust. They come to consensus on the things which are making the differences in this country. Because when fathers are fighting, the children are not feeling good in a house setup. And this is what is facing Kenya right now. If there are things that are to be put in order, like what we are witnessing, which is not true, the police brutality and all that, people need to come so that they sit as a people. We continue to pray for this nation, and we would really love by all forces that things shall come to consensus. Omubunge oimbakazi East Babu Wino nigo bona mojiri abanyanyimbo anekera wate abona abanyanyimbo nigo bakari gutume kubube asoko banaria bari bakwamereri eserikali turi wakanya kawo kwana anekero aherera ngakyanyarithiga kubwatwa na gwetera makongu ekeranyarithiga kubwatwa ewikeli ya eta. Nataka kuambia polisi, serikali inakuja na serikali inaenda. Saa hizi ni msimu nyingine. 2027 kutakuwa na another cycle. You don't have to mistreat Kenyans. These are the people you took oath to protect their lives and to defend them. The same people you are killing, you are destroying their lives, you are injuring. I want to tell you that if you are receiving the same salary as the police, then it is so shameful. If this government hasn't increased your salary as the police and you are fighting this spiritedly, it's like you, the police, you are the people who contested, vied in this election. It is very shameful. Some of the police officers, you are killing your own relatives. You are injuring your own relatives. Among those people who have died, I know they are your relatives there. Why do you destroy your own? Why do you use brute force on Kenyans who are harmless, on Kenyans whose mistake is just to be poor, Kenyans whose mistake is just that they don't have something to eat, they don't have jobs. That is the only mistake these Kenyans have committed. Asijinga Jejo Babu Wino na kwanda igoro yogo teneni wako kurobekana kurenda asera ni gata na rahira na atakire kurangiri kurobekana ujageri tukurara misi.
In Baba's wisdom, he decided to postpone the Mandamano because I urge Baba, let us, after tomorrow, which is Wednesday, let these Mandamanos go on even daily. Yes. Let every Kenyan be arrested. Yes. Let every Kenyan be killed if you want to kill them. Personally, if you think that you can gag me by arrest, shock on you and shame on you. My arrest started while I was in primary school, while I was selling changa. In high school, several arrests. As a student... No, ngoiko mweri wa mangana Amayia ye Chinsa iso nebere korende nyona chikuraga Chinsa ikomi ingirane asemesa anekera ngo koboli unakolengana nayo roje Jeff gose uri ole gorugera abana ase skuru ya mukumu niganyarde gakobutwa esali arenge gose akwanete ne media igoro yobokorkano rubato geta ase skuru yabanyaruka ya mukumu yarenge buyabutwe ose niyo yarenge buya agenda gukora imirimo yawe ayu nigo chonte gikora Chinsa ikomi ekarongwirana asemesa magana mayi ngo kwakerambia monekero chorete kuri Ndizi TV na Ruban Smoothie aniko konyerubuna Shabana nigere asegeti ke Gusii Stadium ase homecoming anakoranya rege kubwa ekeminano kya National Super League bonega so ase keminano ya Kenya Premier na hote ino mugabano we county ya Kisii Simba arati no ale nero magani manene ogikwa barigania asegeti ekyo no bego ko yanyora yu asenjera yabene kuri nabago so asense me mitandao ya ito entre gutubwatia naki amangana gendrede asegeti ekyo kya Gusii Stadium gwakerambia mano yenda kuri Ndizi TV na Ruban Smoothie Karutua wadena na bigani ya njama kwene kuna maliugine chibicha goche ila senjere ya bene Iriane Brighton Makori. ya masa ya makorwase egete kia Gusii Stadium asali tukole roiga neli tukole omochengo wachia timu ya Shabana FC tukole roiga barajale kwa bakolera ko baba komanya aba bwatani baba banene andake bali barabe kwenye sira ase ligi ya FKF Premier League ase ndundere botara wekera boniga nomo goko gendrete asama tera na gati aba bwatani bande olende ase kagetali getambe tobeta gorora aba bwatani be timu ya Shabana FC aba gosori aba tetanali babo bakwa goika aiga segeti ya Gusii Stadium kolende chinga kechecho ndobwate abachaki be timu ya Shabana FC ndobwata igo mugaga Henry Motego ero ikira gati manyama ndikyakora erero kwa rambu yo ikasomo yegonero chakanerieta samarieta ngoro kwa Henry Nyabuto Motego oyo karo kirundo narieta nikirana bagetu ena kirutisi mingo te bibunta keire foma Shabana Sergeant wale wa Shabana kitambo wale walianzisha timu ya Shabana toto ketore Gusii Stadium na kikiagerete nda nkebanga utubwo nabo kalero mambia na grupe ya gochaga iga tujese ko rende ketie kia Gusii ko ndira mangana Shabana ngake timanya ayo manyana ko babunangati ya bali banyalire ko bagochaka amangana ya rengete timu ya Shabana FC ninu abatanga ni mwale ngororo mochengo kyogo cherete kere Shabana nyana ko bage ko bwe ligi ya National Super League na ko irobo nyango ko bogo so ligi ya KPL egenda kanankeria timu ya Shabana oise koriye ligi timu to bwate Kenya na timu isa to jeri chine na jibwate supporters ya bange aya mo Shabana yende Kenya yende Gorma yende FC Roberts ejina timu kagirete ange Kenya ya jibwate supporters ya bange banyara ko ba support ya timu ya itopaka after 17 years ya soire Premier League engake ya soire Premier League egento nda jikote bia the officials wale wana bali bakora timu ingeri ba maintain this time na demba league oroje kurbaga ruete league it is after 17 years wa manyire ko bako so baro si strategy yo ko remaining league muna into ngake ya itetu agatura le strategy kama ni home matches lazima to bwecho speaker ga home pengine te wazi oyo medro ama to na karo tu achire isko tu abekete target enye ndo ko win
There was in it, lakini tukatika ile league, lakini tukaperform ile no nyorete no re to represent the country to ajaserte kana kapi walia siga Gusii State. Kina tonda chiko saba Shabana mbaso na andibaru after 17 years. Kwa maintain wapange strategy wali menie league muna AFC na Gor Mahia. Nibe kwera na sole sanga experience yokwatene kenge kwa ndi mata bange mbara iganda ke tunabita kusanganele light red oyori ono morokyo manebu timu ya Gusii Stars ere timu ya Basubati kwa Sorongo wa Gusii bimanya ayekobase one of the best women team ase county ya Kisii na Shabana is one of the best male teams ase wa Gusii aye omo yogore ronge njokyo kwate kuchia sore kuna light red oyori omo yogore ro I think asenje obwate manufaa sana asenje ncho 2017 na renge coach ya Shabana apodega sana kanuli so tukafaita tini wasoe na sel so ndo chenga progress yetu achagete ya kinire tu Shabana nele timu tubwate Kisii ga represent mu Gusii na lazima hapa Gusii watu kutoka coach tu watu kutoka naenda bona senior Henry Motoka kwana Premier League ikenda kwa chile Premier League gorocha na topo na kobe champion ye league badali wako mpira ku maintain uberase league so injayo na nda kwane na Shabana timu ya bege ko support abaiseke sana abaiseke ba Gusii so asenje ndo chenga mbia mwigole na ende ground ya lero ndenye aibuka Shabana Shabana Simbarati ase che uilu kiribono mangani mupira ne talent ya kwa Gusii Rake ni mete ndara corona naye gatie chingana chinde chirenge timu ya Gusii Stars na aliandake kwa namba chikaria FIFA naro rage ndrete kwa kunandake kuikie timu ya Rase League ndare kwa bake gutwara youth team ndare kwa bake gutwara timu ya Basubati na abange babera wajabandake Gusii Stars ndare kwa gwatania na timu ya Shabana FC timanya ayuno mubwatani wa Gusii Stars ebikole bya ayo rengane yunere nchetumba de kupinga kuone konsi anene kwa ya moja mangana yu oroche Shabana nere godfather ito Shabana nere chifans ya Shabana chabe chigosira etimu yake so whichever the decision Shabana ya make wale ke badaleta ita garo kwa Gusii Stars sawa wale badenge Shabana Queens wale Shabana Stars ndobo ado pingamizi wale boss oze Shabana na Gusii Stars ne timu ya Gusii yeta kile chonzi chikolega siamu Nake ekurege teke nipe ikona gochia sole konde omokonyo nara iga na andake ameka inabuna coach Ali tima nyanda ke ayese timu ya Gusii Stars bange batebe buna attention yenye yenkoyo ya bekiru gochia se timu ya Shabana FC timu chinde chieviru buna Gusii Stars combine tima yako boli kwa magomo kwa yere kikera golo timu chinde buna Gusii Stars pia mone malita na Ali Mustafa Korokwa keri ya lero is a new dawn eso mo Gusii also ya black team Chinsa na Chiki Shabana lero go ta ko timu ya Chindo okigocha igoro asa magana ya Basubati ndonda na bone ya sere Premier League that is a good idea before begete chi sherichi na pare timu ya Basubati Gusii Stars nere to work with Shabana because Shabana no mo Gusii Stars ne timu yo mo Gusii to vintamu we want to see Shabana going to Sekafa champion Nake vile brenge ilivia kwa ndara kwa no muga kora iga ndogwate fan number 1 kwa timu ya Shabana FC obira sembe tandao I think wote abalietali yao na wote abalietali yao asa Maria tango ko honorable architect director professor university de medokosora kalule ya kuzera sana kwa bwa millionaires na kibabu ya kuzera ke kama tariti ungo aka Shabana fan 001 kama nyanda ka yabune fan kwa Shabana kere alenge inse utirabone ya Soire Premier League mo ko kyo tebune fan kwa ba fan ye timu ya Soire Premier League ndete timu engi ya korongo rwa Gusii kwa kwambo atano lina kwa nyamona ba tonko ba ngare ba kuna kondraga within Gusii maiga ono kuna ba Soire Premier League kutara kama arule Kenya ba jira ono ko kambe na barabu koru Kenya to na barabu na ono ko ali sabiki na bagu kura ranta ali bali batabana abali sikali batotengera tabatanya aragoika umunyo goyango bagwakiriza tore na ande sabana nere timuru anyara ko bakwa to Gusii gali na bali Gusii gali ko ya Gusii
na etore bobe etore pahari ekurege ntekia sana kondo mwaka na roro oraiganere ko musiekera isikora bote beria tari yao na omoyega omoko baiganere je ritari ya neko ne mweri makana o subare ko ngajero mojezaji omukuru chabana kwa tagete tipo Tamanini gocha yule chare beyu woto kamanya kuta kasabana to wajana kwa kujubira ege na tebe gendo ba kare ke nekia tigaba kateme timu ya ide ya shabana ya irani ese league egere ko no mubire ka kiri tware kwa ke tingi ya leo ona ege tingi kero ege gendo na sabe ba banya moya ndo akere nyamoya ya bona sande seba ege twa kare ba ke timu ya irani league ege na batemi na chore bona eboni yibesa baba se koseri bantu nga siasa wale siasa eboni yibesa kiatu se kisa mjofu yato etimage bia mono sana no jebira beto biajire sana ne fane ko Brighton chifani ine bia mono sana tobe to kusangana bara muna lero iga mwancho korigere ayunga tiari agenda te korwa iga asense moya stadium asa kwa tanya bange basha bana FC wala le kwa bango iga umega no genda te ko ego kiase abata biponse pina abuna captain 001 ne basini Ndizi TV tobe to kubati ariyo sara bega ko genda korwa iga asense stadium kochkorora esposa yeti besa bana FC abanga bategre ndake eko begia beti jemeka inevuna bangde ndake sei kira jare ko bage kobeka ne timu ya Shabana FC bageni kiora nyako bago ikase semeni kwa baba bago ikega na kwa na kichira aiga ase engenje yo nyara ko bago sira timu ya Shabana FC ko na Ndizi TV ko beto ko wati ya UNCP aigera muna aso wotiengi o nane bo mwango yo eligi ya FKF Premier League minyare ko bage ko jaga na Shabana FC ne ko twara tiko sori ko beto ko beka ekambi aiga ase ensemo ya stadium orange eligi kira gendra ko aiga igonga timu kubwati roiga sendi niko nyera muna SMO area Facebook Ndizi TV news digital toka tunatoka live kubwati ya yonsi afanye kama batata ya TV campaign 001